Kerido televidentes, nos ta akinan na Antillenhuis, kaminda MAP awe a tene su reunion importante, kaminda tambe un direktiva nobo a keda nombrá. Nos kier a felisitá Raymond Labat un bia mas ku e presidensia di MAP. Ki bo por konta nos dje dia akinan i kiko nos por spera di MAP ku su direktiva nobo, si bo por menshoná mi personanan ku ta den dje. Tico, masha danki pa e pabien. Mi ta sumamente kontentu awe durante e reunion di partisipantenan aki den Antillenhuis. E último aña, promé aña di mi presidensia komo presidente di di map, m'a sinta e último aña di señor Seferina, es desir, awor ki mi tambe mester a baha komo miembro di direktiva. Awe henter e direktiva a wòrdu skohé nobo pa e periodo 2009, 2012. Mi ta ta un honor pa mi ora mi a tende ku e sala kompleto pa aklamashon a skohe ami komo presidente pa e periodo 2009, 2012. Lo mi sigui hasiel ku mesun amor ku mi a hasi e promé aña. Ku hopi dedikashon, mi ta sumo orguyoso, sumamente orguyoso di e kandidatonan ku a postulá nan mes pa sinta den direktiva nobo. Pa e periodo aki nos tin un meskla tremendo di hóben i personanan di mi edat, di hende hòmber i hende muhé. Tambe nos tin un visepresidente ku nos ta sumamente kontentu, un hende muhé di Aruba Kou a asumí e puesto di visepresidente di map. Pa nos ta un prueba aun mas ku e nòmber di map ta Movimiento Antiano i Arubano pa promové partisipashon, nos ta bringa mas i mas pa hasi esei aun mas amplio. Kiko nos por spera pa e aña ku ta bini akinan for di map? Unda boso ta bai fortalesé e organisashon map? Nos ta bai fortalesé segun sigur sigur den e sektor di buskamentu di partisipantenan, haña mas partisipante. Dos, ban wak ku nos por organisá fundraisingnan pa generá fondonan. Tres, ban wak ku nos por haña sponsornan. A bin a lanta un komishon awe pa ban traha riba sponsornan, pa ban aserká empresarionan di Antias aki na Hulanda ku hopi bia ta interesá pa sponsor i dos tan tambe tin hopi ideanan ku por ta konhuntamente nos por traha riba esei. 2010 ta bira un aña sumamente importante pa map dor ku nos haña rekonoshon, nos ta wòrdu rekonosé dor di ministerio komo un organisashon ofisial i nos ta bai haña un back office pa nos baradanan ofisialmente rekonosé dor di ministerio i tambe nan lo bai duna sierto fondonan pa nos realisá e trabou den 2010. Interesante pa un organisashon ku ta konsistí di boluntario por logra ku nan ta asept'é i rekonosé su trabou. Ki bo por konta nos di e imágen ku map tin serka e gobièrnu hulandes? Bo sa Tico, pa nos ta un ta un ta sumamente un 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 mi ta sumamente orguyoso ku por ehèmpel señor minister Eberhard van der Laan a invitá nos pa sinta na mesa ku nos. Aki dos siman nos ta bai sinta na mesa ku señor van der Laan. Na momento ku e invitashon a bin di su banda Ta un reconocimento. E ta reconoce nos. Tambe nos a tende di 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 nos di ministerio cu nan ta sumamente contento cu e trabao cu nos ta haciendo. Esey pa pa nos tambe ta un prueba cu nos ta haciendo un cos bon. No ta kita cu semper por mehora. Nos por sigui bay dilanti. Nos por sigui mehora e cos cu nos ta haciendo. E gobierno actual tin bon impresion di map. Nan mes a bisa nos, Sigui ke kos ku bosan ta hasi, bosan ta na bon, riba bon kaminda, i konhuntamente nos ta hasié. Sí, si bo wak map, por ehèmpel, ku ta konsistí di boluntario, no a laga e echo ku nan no tin fondo, nan no por hasi tur kos ku organisashonnan ku talbes sí tin supsidio òf organisashonnan grandi por hasi, pero tòg bosan logra yega na kurason di e hendenan, polítikonan sigur i tambe seke pueblo. Ke bosan ta hasiendo pa Map no haña e stempel di ta elitario, solamente pa de witte succesvolle Antilliaan. Pregunta hopi hopi mi por contest'é na dos manera pero mi ta bai contest'é como un mucha di pueblo. Mi tin nos tin cu traha pa e grupo cu tin mester di nos. Kaminda nos e grupito ku ta dediká e parti abou ei, e onderlaag ku ta kousa un problema, ku ta un grupito chikitu. Esei nos ka alkansá. Wak, e grupo elitario lo keda semper paso den tur nashon bo tin un grupo elitario. Se kantianonan tambe. Nos intenshon ta, si e grupo elitario ta ei i bo bo ke bin traha ku nos, bo ta wèlkòm. Bo ta wèlkòm. Nos ta nos ta bai wak ku nos por haña nan. Hopi bia nan tin bon, e ta profeshonalnan. Si nos por haña nan den nos organisashon pa traha, nada ta kita nos fe di hasi el. I nos lo bai hasi sigur sigur. Pa mi evitá un kontesta polítiko, mi ta bisa si nos no tin ku lubidá pa ken nos ta traha i e grupo pa ken nos traha i kon nos ta yega na e grupo ei. I esei ta un di nos metanan via di nos organisashon huntu ku e baradanan pa penetrá yega pasobra wak mi no ta splika abo unda bo ta haña informashon. Bo ta subi internet dos or madugá bo ta buska buska bo ta google Tin un grupia anto ku nos no ta haña nan, ta direktamente nan tin ku bai seka nan. Anto esei via dje bradanan, via di organisashonnan lokal ta bai hasi esei. Bai bon esta nos di nos TV lo tei un bia mas pa sigui den nos buskeda di informashonnan positivo y meskos ku te awor aki ta e kaso den mayoria di bia nos lo bolbe dal den otro. Diko, masha danki di mi banda tambe mi ke gradisi Nos TV, Nos TV ta un media ku semper ta kubri notishanan positivo, desaroyonan den komunidat antiano i rubiano. E ta pone riba su site ku ta www.nostv punto com kaminda diariamente nos por wak kiko ta pasando den komunidat. Di nos banda tambe Tico, masha masha danki i ku Brasa abrí, nos ke wak bosnan na tur nos enkuentronan. Bo mester si kos ta favorabel den bintikuater ora e ta riba sai. Bo a prueba esei kaba den pasado. Masha danki. Éxito. Masha danki.